akuluakulu kwachitikatu skando ku parliament kumene kwa phungu wina wake wa nyumba ya malamulo amene sakudziwa kuti phungu wake ndi ndani wagwetsa chithumwa pa entry yolowa ku building imene ya parliament mpaka na zapangisa zona kuti speaker of parliament amene watundi Samia Sulemani ayankhulepo pamene akupempha phungu wa nyumba ya malamulo kuti amene wagwetsayo angopita akachitenge maulemu. Tatiyeni tionereko zimene ayankhula speaker wake na kuti tipitizeni nkhani. Before my eye catches one of you, I wanted to make a small announcement, unofficially though. Somewhere behind where you see our Sergeant at Arms walking, somewhere that side. An honorable member, I'm not too sure if it's an honorable member, but there's a UFO. There's something there that someone has dropped, and everyone is afraid to pick it up. And it has been there from the time we went for health break. Our staff is scared to pick it up. Your foreign object is there. So if you know it's yours, if you know it's yours, do the needful, and let me encourage you not to bring these things in the chamber. Some of us are powered by God, and these things will be dropping in your pockets. So please do the needful and retrieve your foreign object. Otherwise, it is giving our staff necessary pressure, and Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula speaker of parliament amene watundi Samia Sulemani pamene akupempha aphungu amenewa kuti amene wagwetsa chithumwa chimenecho apite ndithu akatenge chithumwacho kuti achisamale bwinobwino. Komanso akulimbikitsa aphungu kuti akatenge makamaka pamene akunena zona kuti anthu ogwira ntchito kumene ku parliament ndi kuti akanika kuti achitenge chinthu chimenecho akuchitatu mantha. Muziwa kale nkhani za mankhwala amene zimakhalira komabe ena kumazayankhula kumanena zona kuti nkutheka kuti mwina amene agwetsa ndi timu ija imene inatulusidwa ku parliament paja chigawo chakumako ndi kuti aphungu ena ake achipani cha Malawi Congress Party anatulusidwa ku parliament kuti sanasatire mwambo wa amene zimakhalira kumene ku parliament. Ndi ena kumazanena kuti timu imeneyi mwina mmodzi mwa iwo ndi amene anagwetsa chithumwa chimenecho. Komanso tikatsatira bwinobwino potenga ndi amene ayankhulira amene speaker of parliament akunena zona kuti chithumwa chimenecho chakhalapo nthawi yayitali kuyambiratu mpaka na nthawi imene aphungu a nyumba ya malamulo anadzatuluka kupita kukapanga za breakfast kumeneko kukapanga za ma refreshments ndi zina zotero. Ndi mu nthawi imeneyoyo chakhala chili pamenepo ndi zikusonyeza zoti mwina zitha kuthekanso kuti timu ina imene ili mkati momwemo ndi imene yagwetsa mmodzi mwa iwo ndi amene wagwetsa chithumwa chimenecho. Komabe potengera kuti ku parliament kuli ma CCTV cameras of which ndiona kuti atapita mwina kukapanga cheki pamenepo atha kuona zoti chithumwa chimenecho chagwa kuchoka mthumba mwa ndani. Komano tikachiona chithumwacho ndoti nchaching'ono kwambiri ndoti pomakaona pa CCTV po ndofuna kukhala chidwi kwambiri kuti aone bwinobwino kuti chachoka mthumba mwa ndani. Ndeka azitengera potengera kuti somwina make pokapanga review CCTV zimatengeranso kuti mwina how serious the matter is koma nkhani zake ndimene zikuyendera. Kopatiza pamenepo tamvanso speaker akulimbikitsa mamembala kuti ngati amakhala ndi zithumwa kuli bwino azisiya ku nyumba asamabweretse ku parliamentiko chifukwa chonena kuti ku parliamentiko kumakhala anthu azikhulupiriro zosiyanasiyana. Ena kumeneko amakhulupirira chauta chani ndi zimabwetsa zinthu ngati zimenezo zimabwetsabe vibe yosakhala bwino ku parliamentiko ndimene ayankhula pamenepo. Kono nkhani ngati zimezi zokhuzana ndi zithumwa chani itigozi ku zikhulupiriro kuti anthu amakhala ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana. Kutheka aphungu ena kumeneko kupita amakhala ndi zikhulupiriro potengera kuti mwinanso kuti asankhidwe kumeneko amaona zoti anasankhidwa chifukwa choti anadusa munjira za malichozi ngati zimenezo. Ndino kumakhala mafunso kuti kodi chithumwa chimenecho mpaka wapita nacho ku parliament kodi nkhani yake nditi yeniyeni. Ayi ndithu ena mmene tafotokozaka kuti makhala zikhulupiriro zosiyanasiyana
ena makhulupirira zoti mwina amene apita ku parliament umeneko akamayankhula aziyankhula ndithu mwamphamvu azimvedwa kunoti aya munthu uyu ndoti akuyankhula zinthu za nzeru chani. Ena makhala ndi zikhulupiriro zonena kuti mwina azitetezedwa chani ku mphamvu zina zake zimene akuona zono zili ndi kuthekera kuwasokoneza pa zochitika zawo kaya pamoyo kaena pa ndalama kumene zimakhala zinthu zosiyanasiyana. Timaona kuti zikhulupiriro zimene zinafika pena paliponse zipena paliponse potenganso ndi chikhalidwe cha Chimalawi makamaka ku Africa tingotero njeno anthu amapeza kuti m'manyumbamo ali ndi zinthu zosiyanasiyana. Ena amapeza kuti ali ndi njoka mmene mochani zimathandizira kuti azipeza ndalama. Ena ali ndi zindondocha zambiri zimakhala zikuyankhulidwa sitingakane zinthu zimene zofukose zimachitika ni dark side komano sometimes manifestation ya zinthu zake timatha ndithu kuziona kuti pakuchitika zinthu ngati izi ndi izi. Eneyo sometimes a witness nzanga kumaza ndifotokozera kunena zona kuti amakhala nyumba ina yake chaku area 21 chaku Lilongwe kumeneko chaku Chilinde ko ena mateza ku New Lines kumeneko kunali nyumba ina yake ati aino ake anayika ndero zinthu zosiyanasiyana zimaleza la zimasingano kuzipanga mount kaya kuzichani zinthu za black chani zambirimbiri zinali nyumba amene momo. So mukupita kwa nthawi anapeza kuti anthu amene analowa nyumbamo samakhulupirira zonati kuli zimapangika zamasenga chani izi ndizi. Anapeza zoti anazichosa nyumbamo force anali alenti akuchita lenti kandi zinthu zimene zona zipanga mount anali landlord kaya chani ndiwo ankaona ngati kuti mwina mage amene anayika ndi tena ndi mwina amene anasinthana naye. And then anapeza zoti atangochosa zinthu zimenezo anapeza zoti anthu samagona usiku umapeza kukama loto osiyana umapeza zoti anangoyankhula zinthu zosaziwika bwinobwino. So zinthu ngati zimenezo kuti gozi ndiyo kuti kuzikhulupirira timenezi kuti mwina aino akeyo kandi kuti anayika ndi landlord poyika amaziwa zonena kuti chimene akupanga akuchiziwa. So amene wagwesa katundu ameneyo angopita akangotenga basi. If that is inde kuti ngati ali mparliament mo koma ngati ali kunja kwa parliament ndi atha kuona kuti atha kupeza njira yotani kuti aphulire katundu wakeyo. Ndi zikhulupiriro zimene ali nazo sangamupangire chikhulupiriro chimene ali nacho. Meta kambira kali wena ndi Akhristu ena wapembeza chipembedzo cha Chisilamu ena sapemphera kumene ndi zikhulupiriro zawo ngati za mankhwala zichani ndi zosiyanasiyana. So zinali kwabwino zoti munthu amene omwe angopita kangotenga basi no nkhaniyo yathapo. Ayi mmene nkhani zake ndimene zikuyendera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tunazoti ku parliament aphungu a nyumba yamalamulo kumene kwa mmodzi mwa iwo wagwesa chithumwa ofwechi ndonoti a speaker of parliament achita kunena zona kuti amene wagwesayo akachitenge ponenanso kuti anthu ogwira ntchito kumene ku parliament ko akuchita mantha akuti akatole chithumwa chimenecho. Ngati maganizo amene alipo fotokoza mu comment section koma mulemekizanso maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 18 chikuti nkhani zambiri zomwe zimachitika ndoti zitha kufikirani mosavuta.